find any inspiration in this we have done and you have done your noble part. El Maestro Speaks Podcast. Ayo. Ay, salamat ay antia nay ay inanusan nyo ay sinud da kami. Nay ay dindoy kan kanakad kayo na ay maga siguro dakos na mutabo tan ay ano ka kaman ngay ay padason mi kuday amuon no sinudin doy ay ugalit idi aw ta itdo adi kad no wadamot din di kananda ay wadamot din doy nasayat ay sursurod idi ay dapat ay adi malinglingan ya dindoy adi tapno amu mi no kasano diat ay natagtagod idi so nga kaman Dino ka kamanda kayo di maikadwa ay nandamdamagan mis kamanin asit na magay na isagsagana si magay na isagsaganak sindoy ay laydo kay amuan ngam tadamagok pud dindoy panggap si ano ka sindoy inamag dadagsapa ay dayong i-explain mo ko no dayong at kaman sin English di din ay kanandaan chant siya mamarites niya Chant. aw kata i-explain mo ko no sinudin ay dayong ay doy no sinoy kausaran ni di No sin da kami ikang kanaoy dinday ang ay doy siya kano di kaman pangayat da sin ay pang ano kada sindoy ay adak amo ano sini ano kada no ani kamang kuman ang ka iday ang dadi tan pangi broadcastan dangay sindoy ano kandi ano ka ano kanda doy isida anda kaman dawat dangay di no kaman din sisakon ya dindoy ay way man dawat no kas pagaringan din pinsan man kadawda si kamang kanon sivertidas di ono layad ayat da kano sindi ay minatay da. Tandoy pa minatayan siya yan. Minatayan tanu sin pinsaan minatayan siya di din ay kanandan mantang-tangi da ngay man kadawda kumakano sindi ay anok andi nati adi siya din di panding at no sino di ibagada si kaman ibagan din di ay manday siya di sumbatan abu dindoy ay din maurnong ay ano ka sido din di kanan dan asbayatan asbayatan dadi iso nga kaman di kan panambaw si di naman dayon kasintan di pinsan ay doy kaman mankod ka daw tas swerte ya dindoy ay salunat dindoy ay salon at din pig sa iman adi ya din kai adawi ang kanudi si lawlawa ay pasamak no abu mangkadaw abu si din swerte karanda bon ila umpay ta itaulim di swerte unda kami ay anak mo kananda di jadi kadaw di umat isuna abu si ublami binbindisyonan nyo abu wada abu di ano kasat wada abu di kataguan mi iso na abu ay no tandindoy gamin mati ay doy wada nga din di ay siguradoon dadi ay mamakdang di 3 months isidaan dadi ay talaga ay dapat ay maisidaan isidaan dadi tan sidoy kano din pangsudsudan dangay si ano ka ay kararuan ay nusod yatdas di sudsudan da kumaan yun amoy edboy da apuna kanan dadi ay adi pwede lay doon ay kanan pada din parpartian di manliklik-liklikat nga ta susud una kano di ay siya susud una di tenggan ay pangi partian das di at kano partian da siya din doy ay din amin ay lupot na agungan dadi maikarton din ano ka siya di pangipulangan daat ipulang dadit alaam nan barong tan enggay ay ano ka na masudsudan ka tan enggay mo inmikas inayam inmikas buy di apo enggay adikan ano ka
man tatauli kanandas di isungasat dan isidan bahkan mo't basta wat dan itaulin badunan adi kacat way bisaang Oh. ay Ay napipilang abo din bisang ay pati anda mo. mabibilang tan no dindoy ay di ano kaya adi dangan usar singdoy adi ket wada adi tan din wada din kanandaon kading na Oh. maikadwa siya din kanandaon ano ka ay usaron da si kabkabunyan adi anito si Doy at tulo ay bisaang di usaron das di sen partida di ano ka Apod na buwa. tulo ay bisaang di Ay din ay dayong ay di talaga ay watsin minatayan ay maususarte. No, mabalin din ay kaman din ay programa takot kaw yan ay diyan mabalin ay usarin. mabalin usaron di Ah. tan ay ano ka di adilang man balin si di dindoy ngay kanandaon basabas tan gamin dindoy manayaw wada ngay dindoy man basabas yan di basabas na di din ngaran di kabunyan Oh. bagada si Doy say adi kabalin ngum no din day uray mabalin kumpurmi pay tan ay no ay Ay ayan ba't mabalin tan adang bangbanggiton di nga dan di magay ka po yan. magay kabunyan Ngam no si sin Doy. basabas ay doy tan kaman ayagam din kabunyan mo sila mangitawat si swerte ay kaman na din basabas. Duy aday mo dengon di man basabas at kanan doon mo din duy manayaw yung manadong Awi. kanan din man basabas yun ano ka pa'y ilaan pa'y danata mando ando pa'y di biyagda iso na abo si panbiyagda ya wadot abo di ano kasat barangan nus di data umando ando da sa daidadi ano kasnan daga kananda di at ibugaw da din duy ay ano ka ngadan di ano ka si duy gamin yan no ibugaw da di tadengan kanu din wadad sino matay pangibagada sin kabunyan ay duy ayan no English gamin Din ay kaman guts siguro. Guts no. tan kanak no yung kanak abo di kanak no atas say kabunyan ay ano kayan ado po din doy wadan nagan daya. wadan na ganda Abaw. wada ay way nat kundi klase ay ano ka no din duy diun unang dakot no din dakot da kabigat unbangan tapos kan di sin asawa kan dadi and no si Doy say bugawan dadi ngam no din di man sidaya wadang ay din kananda ay doon sa adan na ay doon ngay wadang kananda doon sa adan na kanu di si nantos bilig wadang sa adan na sin ano ka ay doy ay bumukod daduoy nurin doy ay kananda nantos bilig man parparis dadi man parparis da dua ay lalaki dua ay babae no din doy abo ay bumukod uninot paitan usadi usapay klase chay ibagbagada di isungan mo chay ibagada din doy ay ano kaakit amon adin doy anitos di ay idadi Sunga may da. ngum no din kanandun bumukod si Doy din ari ka man ay ibon ari ka man pangpangan si isung adi-ading kabalin di anda tako dia tan di anak admani na akunda adi mabalin ko tan andien ay mangkas watay kanang adidi ari ka man pangpangan si udong ari ka man silsili ari ka man susoy Sino din binmukod ay bumukod ay kaman kan iutat na rin. maibukod Maisiyan kasi daduoy kano nalinis da kano di ay anito nalinis da day adi dangay mangan si kumkumpurmi di talaga ay mabalin ay kanong si di inapoy luktua no siya din saba si Doy numan siya ka abu adi ka wat abu din Doy in bunong da ay Doy si ano ka di ipangan wat
ang ganay maabos di. Ito no naabos di kinan din ay mangandi. Asi da abon wada abo din kanan deun luglugunda. Ito no luglugunda di ibagadeun tano mangan payda na si ano kas di man si daras kal nin di bakas di ono kal din di aso ono ano kas din adida pay magalgaluludan tan ay nailaton ay maluglug at malinisan pa di ano ka kanandas di asi ka mabalin asi man dindunan pang si di asi da mangan si di at mangan da unon si kumkompo nga buhada di ay kararag da abuya sandan ano ka ununi na ut din ay ano ka ay kanan doon wadas malitong kanandas di sin nantos bilig sa din dui akin kabunyan si doha ay babae kanu di ngaran di babae doha ay lalaki ket laduoy adida pay anok ading ngem mabunget da abuna mabunget adi abay kabunyan no way man dipiktos di ay dayda abo din ay sat magay bakan na building ay manok ay kan kadang kawan si doy bakan na building ay manok bakan no din manok bakan pukol ay gusto no bisa ang isuna abo ngam din bisa ang abo ay doy wada abo din kananda ngay ay di likid adi mabalin abo di sino din likid ay din likid ay doy no din doy upat ay siki yan nangisit da amin yawaday usa ay tan parang alun iman din mabubukan din ano kan siyang nuay usa ay siki ay nalutdutan si puraw si Roy Dilawa ayo ada pesa talaga ay bili-bilion baw bili-bilion dadi stricto konformis din no tan disikin di bisang no din tulok ket puraw no nangisit abon usa siya di sigaan dadi no din manok no manok di ibunong da igaan da din nangisit didut-dut na tan igaan kanun itaulin kanun din di pangidawtan da di man balin din di nangisit no din do ngay waday guy tan no di manok no nangisit para di manok naguy usan sinada si kaman na labagaya mabalindi ngam no pure ay nangisip igaanda sat iso nga numan si data boy din dadoy dadi isidaan talaga ay mapili din ay lakuam sat din duman sida sat nan ustun asi abon nalaingda din nay gamin ay ipugaw ay namin ano asdi amoda ngay din duy ay mayat dipidis na amoda din lawlawa nuwada din udum ay ano ka magaiman ta say ilan sa maming pingsan tansa ngalo din ay kamalin na yan sukatan ngalo man gasto kasi isong ano din duy man market no kaman din duy bisaang kaila da sin duy ugus na no nabuk yung mayat dipidis na ngam no din duy ay kampidal awan amum di ay nanak pit dipidis na di kanan da abun alanda kanan da abun ilan da din dipidis na no nanak pit agakod ay ang kayo kasin mayat at no kanan doon manok ang kayo umakod si di may manok ta salibutan tako tan si doy kano no din si doy ay klase nakpit kano suritim si di mabibigot ay mabibitog tadi si doy iso nga no din udong pay ano kaaga ang kayong umas din mga day dumpap si di mga day kikyap si di ta wata ano ka salibutan dadi at no alanda din doy ay manok yamayat din doy pidis na posto na ano ka na di kamanan nakurik ngay hindi ay sino ka din ay idi at sino ka di basta sino di kaman sitwasyon si maisit si daan malagip yun dadi din ang arod di tan si doy bakandan ano kamat mo si doy garod iman ud idi
wala man sakit sin pamilya pikto yan di ano ka bakan iman anito di pikto yan di na ay in may ata anya ngay apo ay karaw at anya ngay ngod imo kat say ugali da say gapuna ngamno magamot tan sidoy iman niya gatmon luway man sakit o unda man pasipok kamanina kananda o ibagan di man sipok di into no ikararag da di ano sinon pangibagadas di ay ikararag da di kaman iman niya makaan iman makaan iman datang kay iman ay tungpalom di atan nakaan nga lod iman sidoy di gapuna no apay nga way kaman ni di ay basta way man sakit at hindi yan maisidaan mo dipindisin ay kanan dilalakay dipindi ano ka ngamno wat pay kaman din liblibay na kanan dit dipindi no agay manigot mo sin ipugawkot magamot ngam naila yung iman niya ay anti ay siya iman ay di insidaan dayan nakaan nga lon iman makaan so nga siya di din ay say gapuna tan adi datong tungpalon di ano idngaw da ay kanan daya maga ay kat aga bakon di ngamno din di an pay di mansipok kaya ito po'y da ay kanan daya ipati na siya say gapuna di mutkit di bakon dan basta kanan man sida at ano kang say gapuna gamindi iso nga ibagada adi ano din di ay anda abon pansipukon ya ibaga na tan mo din man sipuk adi mo dengen yan ay ibagada din ay ngadngadan di ano ka ngadngadan di kamunyan ibagada adi mo din di kanak nan asawa nantius bilig kano di kanan din di man sipukon mo sikapay ay anok ayan di nang anok as na yan umpay na tapangamo da kananda adi ko no nakaantutuwa di sidoy adi usarum ngumno kananda abuun kudaw kananda siya abu din kudaw di dinduy ay kararwan di minatay adi naiman kudaw si inam mo kananda sindoy adi ko no itupoy dindoy ay anok adya siya iman tatubun na ay makaan ay kananda siya asin ano kadiyat mo kananda adiyan si inam kananda adiyan siya dindoy ay manaka si manukot man ada si manukot ibunong dindoy ano ka man am ngay sindoy badbado dindoy ay may siping sidoy say say dawat dadi nay di badong nay di galimo nay di pilak mo kananda di mat lalim ako din ay ikwada inamag at kulalood idi ay sinuti rak amuno siya din di kan kanan yu ay di ay after 3 months yan man partida yan siya din di inan pada din ay gagaloy na yan sukatanda yan nan kantada wada din lakay ay mantutuusin ruangan ay manuugan si unas no sinuinagan ka din na di si anok ay sidoy din ay bakandan tumokdo tumutok do da sidoy din ay man sila sidoy din bayog ay bayog siya din bayog but samot lang di parehas hindi kan panam ay no man ko daw sa bali aga no man ko daw maga di pa mo saranda sindoy bayog din man sulit man sila tulo din di kan kanamod kan doy sidoy di bayog say pang mo saranda sindoy bayog tan no panggap din wat din man idaw dawat si man ko daw maga ngumno din man sila si tulo ang ganas lang kan sa din di wada din di bulang ay ganan na yan no nailam lang din na ipapatang di school asyo sila asinon yaat sidi siya dan binidyo midi asi tadak maawatan mo lang di basta dia namakot ka rin ay ibakan siya din ipagpagan anti ay tulo di ano ka aga si Dwi di ka usara na di
Din man sila si Tulo. Ah. Siya din doy. Mulay din doy anito ay kananda din na ano kan din tay wada di. Tanu dengem gamin din doy kas sisiyok adi di no dengem din bulong dat ulay adi ay ado adi din ibagbagadas di. Oh. Pud na ay kaman tuloy oras kami ay timutok do ay. Ako ngalutan idin din ibagadas di. San bitawam ay nilumbo kananda. Sino pa din udong sila, uy adi din kasisiyok adi no udong dengem. Din tinmul Aw. Ngem si doy kaman kanon ano ka ay dawat dadi si swirtin din doy bumuoy. Sadi. Aw. Si usar po din. So nga ando di ano ka na yung mga samot na doy oras samot di. Aw ay man istorya din lalakay di damdamago. Ay nuod na baon akot mamarbangon may kaman say parbangon kano malpas ng labi. Kaman na di kano din ay. Ano kada si ado din na kan si day na ilak ya. Ado nga lutan uhay din ibag bagadas diya. Kan kana ay dindi. Kan kana iman di kad ana di magaiman di si din ibaloy magaiman di kaman na di. Kan kana ay ngum ano nauunag ako nga di Tan adna ni gamin di kalin di kan kana ay dinay waras ang kaman ngay uman ano kasi na Ilocano. Nguno alam din kalit idiwaday na una. Na una mo din di sinulikat ay samo sinulit kananda sagot kananda abis ni. Sagot. Unog di ano kandikang kana ay idi. Si Duy asi ata pankin kinalat kato sino din adi. Baka way damagom abay ma'am. Si Ma'am ay Marites no. May sikang. Agay. Wat pay din kanan mi ay dindoy tapno ammo mi amagan mi sa eskwelaan so nga damagan mi no so kaman na samchant ket talaga ay contest kami adwan adi. Siya din kanan min man idot kay sample mi ngam sana matbo ay narigat bo ay bakan basta-basta so nga kaman sino nga di suggest mo anti no sino kaman chant ay mabalin so usaran mis na eskwelaan Dayong ay doy. Dayong ay doy. Sindayong tano ano kadikit kaman kantar ngay di. Aga mabalin. Laton. Mabalin di basta din kanak na ro. Basta magan basa. Adi kayon man bangbanggi tingadan di kabunyan Adi pay mabalin ay ante ay no kaman no sin ama kami ya anak ko na ya istorya kay bagbaga aksi siya ialak sin style di man dayong mabalin di. At mabalin adi. Sinabon sungsumbatan ay kaman adi. Sinasumbatan tapno no kanan ang kaamo di yak di manday ang kananatan. Dinday ang mutket o no sinoy iday ang din usa. Sumbatan din manong bat. Siyamot diran abo ano ko na sumbat na di. Sidoy mat man alalatan bakan abun wat man kinkinsaw di sa no kami kumadin kanta no man good morning din maestra adi aman kanan di anak Trinidad adi na abun kanan at no kamanding good morning adi ako ay good afternoon kanan abun din ano kasya eskwela tama ibat-bato gamin dia no kanan yung itduyo mabalin niya pan ano kanon anak. Sige, ibatim lang tayo room na. Iman, mabalin na di. Tan malamat di ano ka tan sidigamin. Wala kan di no ano ka wala din di takoy ay puti kenda ay kananda. Jadi imad-mad di siya din ay tan adi basta ano kan di kabunyan di mo adi da imad-mad din di takoy. Sino din di imad-mad adi ka naman dito? Ipunong da. Idawat da. Ay waday na iisisimpa na iamag si kararag na di weno depende sin ay mga imad-mad ay kana. Depende sin ano ka tan basta di kanandas dikit. Tano kaman din di ano kun di kabunyan. Wada din tapoy ay ano kun da di tukon da ay
say ano kada ngay itapida say imadmad dadi at sa amon din di kabunyan ay sida idadi kay ano ana di Ano yaya ka na? kay ayagan na at no da kayo kaya kanan man itdo kayo si anak adiyo taptapian si tapoy basta kay kali kayo tan sungsungan da din di bungatag di tapoy yan ay paygat ay kanan da kanos di ay adiyo taptapian si tapoy basta Ay iso nga waday talaga. Kana ang wada boy talaga di ano kana kaman kalawanan ng matapian atan sungsungon da ka atan talaga. sungsungan da ngam no maga tapno maitduyo kay man no amoyo kitdi itduyo sina anak at itduyo adi tan adi basta ay ano adi tan din tapay ngarod ay dukot sa ano ka sango din duy kanan hindi ano andi kabunyan adi yan bakan basta kumpol mi ay tapay yan ano kun wada din duy ay saadan ay kaman din duy mo din duy nang tuos bilig waday kuli ay pay andas tapoy say pay anda di no anok adi say tutukon da adi daman asin udum ay kuli Wada ni kuli ay way din di kuli ay naian asi say pantukan da siya di para sin man tu si bilig. din kaman ni ditan unda kanun pan inuman kay malingarod ijay wada din timpo ay undan sungsungan kanu din doy akay diferensya na no manukit di ngam wada din udum abu ay sat kanun bisaang Sat sa kat mo kanan di ano kaan sat bisaang sige ngam no manok ununina mabalin din manok ay doy ngam bakang ngarod ano ka ay basta hanggang kat mo ano ka bat mo kaman din doy ang katutok sidi waday pan inuman dadi ay chat dan ipudpudalan kanuding siamot di mabalin mot di manok maga manok abo sin ay kaulit sin ay dayong ay anti dadi pa no mabalin abo ay tandindikan kanan ano mamaritis kawen ay no kano dinday kamanit kawen ay pandayon da kamusta kayo yan ay mabalin nga ta ay din imbis nga naman kali si siya at sangwanan ay diretso idayong na ut mabalin di kaman at mabalin adi no basta amuna kan sidoy lang mutkit bakay no din nandayday nalakadi ngam no din adin nandayday din nandayday ang tanuray sa kan iman at anak maianak kaman ngay iman man parigat abo di ay maibagam ngam no mandayday ang pay ang din wat ano ka yan di pa yan mo din managdaday ang ut kaman manam ay adi kaman wat kan mabalin di sisidoy din kan kanan no mamaritis ay yat yo kumadagsapay ay nuwada kanoy bagbagayo sinubing tama ilan din ay ananak tanay kontes gamin udwani na asi atwada din ay ayagan mi usay taon napalabas ay taon ay mandayong adina abun amaten ari ay man parigat abo so nga mahigod taman ilat ako si nangam mo ka iamag tako kan kanan mamarites ta dengan kumadin anak adi dengan da din kamayat na kano di sidoy no kanan ano ka ay para sina anak mabalin ipoy maabusin anak di kedawan abusin ay kedawan sidi tapno da ida ko ma eskwela yaman tultuloy da talak amon da abo di arapa apda sidoy di kedawan si kaman abon suiti da ida mabalin di basta aditan man ibagbagas man ingat-ngataan adi man ingat-ngataan singadan di kabunyan adi ka iputputikan din ay ano katano putikan di ay kananda
sini pangibagasin putikin siya pa di dengan da ay sana ya tapi am cinta ko ay sana kanway entako kananda ayagan das dataku kanda ngem nuwat day magaadi tan agang ngarod di pangamuan doon sida idas ma ay di iday ma ayagan ket mabalin pa din sin anak abo kedawon di swirtin din di anak ay bagaadi ay nan anak ay nay no da idak kuma ta i nasimput da kuma sa iuul da bay man adal pag mo di idadi maka-eskwela ya makaada si Ubladas Gobyerno tawaday panswerte anda kanan sidi ay no sin idi no way maayagan si pamanunan idayong daya naayagan da ay adi pay obligado ta ay man partis besangot lang no umali da ay sinungin di satkan panpaltian ay so mo wat ngalud din na program aga adi no aga nabaon At apay aditan di mangyatan da pa si di man si dadang ngaron. Pay ay bakun pay isumawadan basta manday dayang dati di sat may masida. Aw. No idi matkit di wada din duy tano kamandin to da kami na bakos para iman adin duy to magay amagna tumutok do man ang Ay aw. Aga sinungin di diferensya na magay diferensya na di manday-day tan wat pay liwliwana di basta din kanak nga ay magay gapuna ay ngam no way gapuna pay ta wadang di in pa check up si ay kanan di doktor si sin man sipo siya di ket no wat ka pay ano ka at mabalin adi pay isu nga din sana kanan no panggap di dayeng si ay ayam ta ano ka panggap si eskwela tapon ano ka mabalin di amagon uray sin ay ano ka abo siya sin ay gangsa then di malagip po idi adidan paugon ngay dan ay ano aga idi nga ro diri stricto galod din ng kakay no din di pay waday udum ay din isong ano maminsan iman say ano kan di babaro tano din na unag di ano kanay lakay din kapandamagan kaman udwan enay sinay ay pandamag yun sakon nuod idi adi dalay dun igaanda ay uyak man ibagbaga si ano ka ono adi dalay dun ay mandamdamag ka si ano katan no iat mo di kanda ay tan sino'y paktum mo kananda sino din paktum din paktum ay duwid nuloy lay dum ay pa lawlawagan sinakay yan ibagana di maiat si di iat din di ano kayan si di man bungot na ka di ay kananda ay tan sino'y paktum mo kananda so nga say apos iman di babaruod na ni iso nga iganda ay umaadawidas na kay tanwada din na kay ay mangwanin sinungin iman pagat man bungot kayo aga aditan taam mo na iman ay ngam kaman pa iman ni sa ay man bungot kayo sinungay di adalon di babaro kananda iman wada bud na dumay aga kanaktan ay tan amo ano ka no magapay ay pagkat kan man ibagbagas-bagbagam kananda bakanan isu diway na anos waday malagip ko san kamanan diyan tapinan samot din doy no man tuntun kakanus tutunod mo yan ay man sidaka sidol di kananda man sidaka isong narigat ka na ay mandamag si ano pad idi na mabungot da waday na kay aboy mga lawasas unya at tangkas ano nga makaadal di babaro adi da makaadal no siya sa tiyam-yaman nyo para iman din mangwani so nga no din di kaman din sana no panggap din dayeng unay baga atan sana damagam ay man sila ka kananda siyempre din di mandamag matatyak ata wat nga rod mandamag no kaman doon na ingay gamin ay di eskwela paadal da iman niya bunda ida
sidoy. Tan no kamanit ay tan ay man sidaka ut ibagam di dayon kanan da ima which is nga adi man balin kumadatan ngay ngarud no ni gamin maadat. Amoy takod sintan di ano ka ay ante sintan di dindoy ay ubla sin panag-ublada. Tapos parigan sin talon man da dindoy panagraraep kamana di ay wada di kaman ritual sidis maamag before ta ay man sama. Ya wada ay ritual ay maamag before ta ay man apit kamana di. Wada di no bangkan samat yang kanay. Aga kan kanaiyak ngum kan kanai di man kaya niya kan kanai di sagada. Sidoy gamin wada din kanan daun sino din anok andi nung asdi din maisuk no din doy ay man usok sinatong. Wada din doy no ngay nakas-ukas da ngay waday ngay gumabay din repulyo. Unda anok an si no kumpon mi no bisang di alanda adikod bisang di alanda si inday buna no manok abu mabalin mat abu sino din pangida pa bagada kay man siri wada di no laydem no lay hindi man gardinya laydena tan sidoy iman kanan takon anok ang wada imannya di tulong na. Di na kayo namada sa wada di sak na adak anok ang waday tulong na di. Ay kamannya iman no din di repulyo adi no anok ayan mumayat di style na siya di ibun anok ada di adi ngem saya adak amo no sino di bunong na di. Ngom ni ibagam sinangka di amuda. Amuda din ibunong datan way din ngak adi at mo kamansin sina. Kan man anok asin mula da. Dengam adi din man bung at kakap-kapon na din kaman din di at trini da. Bagi adu. Malipay din anok andi usok das di. Ta anok malipay sinat anok anina kananda adi. Idak-dadak ko. Idak-dadak is pangalo din swerte ta isweltin pa nan usok ay nat gumabay ta adi kapkapon di ano ka ay lawlawa di anok adi kapkapon di balbal din sidi kananda tan tuan adi di ay warakan usan ano ka dakan dapon di Indonesia siya din doy mansasadot malutlut ono maga manudnud jadi wada di ngum dipindi abusan ka isu nga din no din nang kakay amo day kararag na di kan di way din nga kumot ay nan usakot agamot ta adi pay makapkapukap na man laylay pay di ano ka na ta sumilti at pay na sa sumigit ta wada di bulasan mi kanan ngot gindoy mangibunong at laton iman apit at mayat wada din di adi ngay adi kalungkot siya adi iman adi ito talaga ay tandi kaman mo't mo-observe ko si kaman bin malbal anan pampamati takukot no waday inyat da ya mayat din ay resulta na si Doy Bodiga po na di kananda yan sidan dugduglian manggana ay siya at di maununod kaman siya mat di style na no panggap abo din ano ka waday man niya di dawat di galakay ay kaman din di anak ka no way man ad-aral ta man ispila ka ng anak ta wada pay di man aral sidi waday man doktor sidi waday man abogado sidi waday man mistalas sidi waday man engineer sidi kananda tan istunda ngod ka info na ano ka wada iman di bumulay ka man na di
Ado din damdamaga kay ma'am Aw, ano sa mayanti agatan wakan mas daw kayo kan kana uyak nga paiso ngum idi din makdako kami si amak gawin pastor ultimo din baraha adinan lay dun ay ganak tan talaga. amin pati din ay din man tangtang sigang sawat din ay ganggang sa amin tupay din ay palatok mabungot da tanat talaga ay uray siguro talaga namin tan istrikto iman din Apo Diyos. Ngumidi na man oblak pa sina eskwelaan ngam nun sa kan pa yung mga dadal magay kalawa na tan ugali di mo idi nanlabasan yun hindi ka man dindigang ka na madyadoy anti ay wadamot dipan mayatan abo Matay gapunatan unani gamin siya nga rod ni do adi ko man bumula si uray eskwela ya adi dalay dun ay adalo di pagan anong yin kay man in mangibagbagas di ngam kaput si tulong mo sin anak tan angay nga rod iman agway amo pay nan gobyerno no apay nga sukisukon da abudi ugali atan sini ano kan dinduy at di ano kadi kananda so nga pagat iman kasapulan di eskwela mga dan isu anga say pangibagaan kasi mayat ay adalon iman nun sa kunay usahan tiyot mayat ay adalon tan kaman kababay na bu kaman unsa kon mabay na kay mangibagay iguro tak no adak amo no sino yung ugali mi no kasmari kan no wala din kababat ni udo may pugaw may tatagalog ka man na di no ibagay iguro tayan pagat no mandamag das sin panggap si culture adi sin ay kultura ta kuya magadi maisungbat mi yan ay kaman kababay na ibaga tayo iguro tayan aditan amoy kultura ta kaman na di siyon sa din ay kamanin namot lang ay kamaki istorya ako doon anti ta dengan mi adi si pangwanian pa di Tagalog si di kababain di ka nanda gamin ti igurot ada ipos na kananda gamin di ka nanda na ikuan tako kano ngumagamot magay ikot ako nagaywa da ikon kano di lalaki nga mudsango di aga di ka nanda an iko dinduy ay dinwanus tan say mantay tayon sin ugot na nga bakan iko di lupot say pang anuk anda ngay di Tagalog ngay siguro di kanang dapat may buntot kayo kanang agamot magay buntot di igulot tatap-tapyak din damaga kay anti may dapat damaga na di tandoy idi na nabuyak na ya sin ay pabuyan ang samikla dadi dindoy man amag si pelikula ay taga-Bugyas di din panggap si Tumok din man asawa pa yan ayan ay pagtumok diyat dad idi wino way man inarum lata kalon si Ibaloy ulay iman mo ano ka pinilitan di ulay gan iman din babae ipilit lang no talaga bakang daida ay managtag din babae si Doy Tumok kananda isungat adu iman din man asawa ay bakang ngay man asilayad talaga ay kaman nai-arrange ay kaman adi pa man mano din ay magadi barud idisin man aron baw talaga ay tuwan into nga ta kay man din yat din napuan baka intumok adi yat tumok amin pag tumok amin ta si bumaybayag ta si da siguro man asilaylayad sinay mamarites baka wada din usay dungo ko didi dindoy ay din ay sapo kalanda no ay way na ililayos ka man na di tutuwa di sapo yan masapo kano ya nasapo di kalanda sapo din ay kaman waday masapian sapo uno bakon sin bandayo day kan tanang sapo din inaamak masapo kada din masapo ay wara pay adi ding undat ako maga tandin di sapo unday di ay kananda no kakagunga na di ibana yaway ano kana no amo na man sapo na adi na amo na dinalang man sapo din di da iday man no say lagbuan na di sapo unday iman
no Ay kanindon bakun baw sinakad anta ko. magas na kadanta ko. Oh, magas na kadanta ko. Walang Di unda kaman ko kadwan, ay igurot laton. Lato. Bakit takon manang sasapos. Din sapo ay din kamanway basol na Kamanway. yamaganas. Gamud kulam. Un Kulam. gamuda na. Yamaga na di. Hindi at daabos di ba kung at ano kay. Man pa undamot lang din do si kompormino manok. Mm. Uno siya manok di alanda sa ibunong-bunong dadi at sidan mo ano ka sa tuika Waday sangay antay damagok dindungay ay sinodif dindungay ipuiday asin sin ruangan Mm. ay tutuwa nga tadi no sino ano nga Ano tadi sila yung usar? no kakaguram di sa ipugaw ka no kaipuy kasi asin sin ruangan no ay sinupay di antay kay tagamin ang data ko bakit ano pa sakit di saya adak na ila sanagkan abo di nung din ka naman sapo wala pa iman di ano ka no amuna din di ipugaw ay man sapo na no intiyat na silibana Ngam di at na di tapno kumagat sat maipartian sat mayayag si Anito kasi. sat dan pala dan ibunong dadi ngun di man ka ibunong da numak nga ibunong dadi tuika-tuikawon da turu-turu kun da at das di iso nga man sakit di ngam no lay dun da pay din doy ay kaano ka kaipaklat da di sindi man split da Oh, Yan. amoy din ipugaw. kamanda di no into sinuyat di iman abu di ay man ano ka mangibunong sidi dan tutuwa di wadan kang no data ko ay kang kana ay kaasin bakit ako maarami di Oh. bakit iman pag siya abo di way kiwas na adi di Oh, aditan apay way nga. kiwas na adi di tan Sino mang lalay ay mang sakit si dahit. ulay no pinasakitan dadi kuma baka nun sa iyat mat di Aw. abay adi maala si kalkali Aw adi. siya di tutuwa pa di iman gamot ay kanin di Ilocano. Ilocano ang data ko sapo ngam kaasin na ang data ko ay kang kanal bakit kang kamanisa wada di ano kana di no din di masapo no kanin doon Aw sino sumang na ngay. di kanan daw wada kan di masapo wata maabos pilak na dilo-dilo na Ay, kanan din doy mang sapsapo. di man sapsapo nga nung din di pa man sapsakit yan kompormino amoy at ospital akat man gastos Aw, ino sila yun. iso nga si Dudi kiwas ad nguno din dahil man sa aman pasakot sa nanon ta puslok man di makaan Aw. ta bakon saliun sa kun ka sa di mo ka di ano kandas man ko sila kaisupat sin man mang kayo ay mati Atan sa istorya da busin ay lulungkod sa sagada. Siya kano abo. Sapong ada kamu pa. adita ko ang adi mo. ditan data ko kang kanay bakon ta Ngumud sagada siya din kananda. So nga tan nalawa kanon talo na idi ano ka. Siya din di kan kanama di yanti ay nan liklik da dis ospital si ingano ay ingano din mo din matong bayaba sa sana. Isa ta di ano ka. atan wat nga balay dun dahil par iso nga no si Duy abo nunum aw ngay mayat at no kaguguda isa ipugaw sa iyat gat nga rin di magastuan din ipugaw ay din pangpangyasan da dan kakaasiman adi Sin ay ornos di pugawod idi ay anti. Kas ano di kamanya at dad idi no wada di man iibaw. No kaman sinuyat ay mangorornos sidi. iyat damot ay di ano amot si dikit basta adi wada din di kanan doon pan ano kanda pan kakapiyaan da si Duy adi no din ipugaw ay man ibaw ya aw kananda Oh. ay ngam no anda idaya wada mga ni Oh. si Duy di adi ano kang awan mo't nunum din kananda ay
Aray, si Apo Diyos to ba? Baka nan ano as data ko. Si Apo Diyos bakit siya kanan imaling data ko maluda ipuro di akin alamit si kamanidi. Apay din di masapo ay di ay puslo na ibana. Apay nang di Diyos di. Wat pag iman adin si data ko ipuro no sino di ibagadang malud iman si. Iso nga no din dikot man gastos ka matlaan si di. Ay panggastusan naman din. Panggastusan da kan din ay usaron da. Paadamot laang sindi mangibaga. Sindi ano kan di sapo. Din di sapo ay di. Sin ay iibaw di no di pan kinaawatan di umili lalakay di mang tungtong sidi. No ay wada di naililayo si pan ibawon da nga ta dinan pan sino ka na das di. Waray nabasak ay old ay history ay ano kaya. Siyan samot din ang originatan di Wardens ngayon eh. Din ay Wardens. man ibawan ay pakamandangay man ibaw tano sino lang abak sa usto kanang kamana di. Ay sin bandata ko ay kan kanaian waday kamana di. Magamot sa kun nagay ang kay man isa. Adi amud idi. Adi amud idi tano. Nay gamin ay udnani. Ang ganyan ma-Christianize di ipuraw ut. Laton ni. Get na siya ano ka. Nay, ano na. Laton ano ka. Baga di nailakmat si sinakatangkit magay nailakmat si nan-ibaw si Ariga ano ka. Sinudong ay lugaratan. Wadang alod din di mabungot ay ipuro. Sin ay naililayo anti ay ano pa ugali at nabaon. Di na ugalit na baon ay naila-ilayo. No ililan yo amin dadi. Sino wala tada din doy da ano pa ibagayo ko no sino da din doy kaman mayat ay maitdo sin ananak adwani. Si sursuro ud na baon. Yawa da tay malagip yo. Idi kamandan disiplinado anak. Ta no yamyaman das da ida nabagbagaan da. Din anak udnuani man parigat lalod nuani kit di ay warakit di silpon ang gayat adi dapat yun di ibaga. Man uwas si palato ang gay manganpay adi dapat masango. Ngamod idi once di kan ano ka iso nga dindoy iman kananda din waray adingen man ispipan no kananda no kaman ispil igaanda san ispil ay tumanglaman sa ang kayot man ubla kananda no udman di day way sukir di anak nakot man ispil yan tan agpay sumat iman di ay say pakaanukan ngumwada gamin di ama idi uno ina ay igaanda ay matanglada kanu sindi mo kanaman kaman eskwela matang kapay mo sa matanglak ito sa ay kananda igaanda ay ano ka tansat dan amoy pa ano ka ay numa ngem di anak ud idi gamin no yamyaman mayamyaman pati na di kanan di akin anak ud no ani pay ay ket uyakot man eskwela yan may tupay di man eskwela kananda mamilit da iso nga di kanan nyo yan ti kaman mas disiplinado din ang anak ko di disiplinado tan dengan day kalindi ano ka kalindi napuon da amadan inada laba ka man pinta idi inmali Amerikano ay karanda ang kayo man eskwela mayat din eskwela ngano iso nga wada din doy anak ay tumagtagda ay indaman eskwela tanlay dun da kano iman ay ano ka di ka nang dagamin od idi din makagraduate si grade 6 kaman undin ay man asi ano kanad man kurso na maka professional sinit doon kanunda Amerikano udnoan ni pay ulay wadan college para din college ay din amo din English ay kulang na pay laang si doy di ano ka iso nga
di ipagaw idi waday lakayan sina ay ano ka di ka naatot agay amo na atan wat ngalod man mo mumukat din mata na nakay di amo adi na amo di ay man English ay idikit di nga waday bagyo waday ano ka wadad di ay nakay ay mandal inya at na sinsiki takay nas di ano ako idi wada di nan English nakawata na dindu English di warton man mo sino dindu do lalaki ay isa lalaki sa bahay man tuan adi mo man sungsungbat dangin di ay ako kanana ay sinwat that's not good to do. That's bad. Kanana. Nan tuwila ka ingat kusdi. Yan ay pagkat nan si kani pasay na ay man English mo. At nabunan eskwela na. Idi din usa abo. Kanana abo. Kana idi way nan sida kanda abo. Sino English nina? Kanan din ano ka sindunay apro. Maga muntak to kami amom din usay na ka itin mutok dosin kaman nidi tanway na sila you do not know the English of that is vile kanana abo ay tiyo siyang inana abi nalengda mo yan dadoy kan mo iman idi yan daman eskwela kan nga iban kan tagdakan mo eskwelaan dakan man eskwela kay eskwela di sipay ka na sinan sumaa into inayam into din kaiway ka na kablaan maga tan adi na ibagbaga tan ibagan iyak nan eskwela yaman da isong adi na ibagbaga siya di say na nga mo ana sindi English tan din Amerikano kan no din di itdoan da yat da kanos di sin eskwela ari kun ibagada kanu din ibagada ya adi amon din du eskwela kasupat da kanu sin takay na ay nanangyat sidi kasupat kanu din Amerikano ngem nala indagan nakadalda won isong Sehat mo ko tayo mamaritis ng estudyante. No duhan at bawal Paris. Isong waday si katugang Abu Iman siya nga ludi no kanana kon man eskwela yan eskwela pa ay sanay watkat matangla ang ito nung atang kamanlugang para kano din nan libasan nas na minsan nan eskwela at nakan iman iasida magakan iman di papel na magangalod iman di papel tan ano ang kanda Amerikano di siyempre magay ano ka na ngam din na nga mo akun way amo na no dindoy ano ka manangay sindoy ay kumpulme mo dindoy sinulid uno dindoy ano ka no sinudi isulat nas di ta ano kawaday bilang nas di tapno adi na malinglingan sikguto na din usa sikgut side ento no si Nix Abuya wada abu no kaman dindoy ano ka ay waday na ilakoy ano ka amunan mo namin piga ay nan idolin asin na abun sikguton abun niya iso nga no ano ka ilak dungo ka ngam adin ibagbanda kanya iso nga surprise ako 1 2 3 4 5 kanana ililak pa din doy ay bilbilang na apay nga nasikgusikgut di sino nga tadi igino ka dak ano ka ngam ididi ng siputak namin 5 ay nan idulin kanana ilan iman di si taktikan di an pa ngam amuna mang English ma din ibagbaga ano kanda kami waray amuna ay English na ngam adi na ipadpadlaw unda kami sayat na inan ilistabaw ngono din bilang abon di no din di way unay lako adi patwaday pisos si Indolina sikgoto na din doy sinulid at usa di
Into no sinik sa abaywara. Iso nga bilangan no namin piga di ay nan sikgot. Say bilang din doy indoli na. No, piso apat ket 5 piso kananas dia. Palpalagip mo san bilang ay anti, ay malagip mo din bilang di kan kanaoy. Kanaoy, aw. Ambok Din pay. naunag At Oh ya din naunag din gana sino din one ka rin. Isa. Juan, usa. Oh. Aga adi ay sindoy ay Kan-kana wada ay. din naunag ay kan kanaoy na diya. Din ay Aray takit diti adak ammo. Wat mot usa, 2, 3, 4. Jam kanana di ammo. gana Awan sinto. gamin tan din kanak nga ro. No din wadat sulsuli na unog di kang kanaida. No din wadas nan naisap ng si Bagyo. Kaman na ano katan man Narabrabaw. umaarni Ilocano. So karon Sino ay yor kayo ay wadas nakadilong-long ay anti. di nan lugian di puot ko. Idi nan eskwela idi nan inmuya kad eskwelaan tan arak kalod amo di wada iman di ano ka wad nan tutu kami pugis ay doy. Oo. Si Didi kad ang liboy din doy ay antimi ay nanakdakan da kami makibuboy da si dagan di ibaloy. Siya din doy ibagbagan di doy na kay adi ay ano kaon ni DJ amo na ti ko ay pulta na wada iman di man nga dan si Changpas ay ibaloy kanana ay umalis yung karan mi ay tatangay bugtong pag iskwilaan tayo DJ anak mo magamot di ano pa magamot di ibayad na man bayad mo di man eskwela saan ta sakti makisarita ijay maestra kanana iman siya ikasta man ti imam ijay kana yatos di ginawat ko din usay inga kanay yan kanana mabalin ag eskwela ka ta nagawat mo dayta nga may sang lapayag mo kanak apod ay no sinusan iyat di man eskwela kanak yun ngum idi ano ka dahil gamin nga uncle mi palalong nga ron iman wat sino din udman it pangibagadot mag-adi sakan adian amok adi dak amo mo ano kay 5 taon kos diyan wat adin kamasita di badukot noon nak makiayam yan mama ila adin itir ko tan bakan bestida ngalot agay pantipay Kamisita. awat nakakamasita adit anak adin makitagtagtag sin ay anak din ni Balu pulis edu yan magamit tan ngum tikaso man suy adin sila ubot kan ulit ko maano ka man doon nanit bayat adi anak natin aman talunda man pantila nga At pugis kayo ay nan eskwela. pugis ka na awan mo't tibadok saan igatangan ka tibadom kanana taag eskwela ka taadati amom taag surat ka tinagan mo ngam doon nga kabuan mo ibagan abusin ay uncle ko ya igana agay mo baling idung no adati igatang ko ati bado na kanana iman idan ka kan sakti makamo adi pa iman nan iali din di baknang ay inibalo si din bestida ito si di alina check in alina dudwa daytoy nung kag eskwela isuti usaron no ijay balay ulay datati badom kanana sing kamisita Patsada edi nak nan eskwela adak amo adi no sino ay tawon di ngem ediin muyak si grade 2 apay kananda itata anyati aldaw itata kanan din maestra yan ay huibis kananda yan ka ibagan din doy mistra ibagada din doy ay man din pizza din yur sido ibagada yan ibagan din doy ay mistra edi dengok kananda tan Jun di kano ya kanan din doy maestra
Ay, dun. Maawa-awatan ah. Itata. John. To ano sinon pizza din baga na. 1952. Ano na? 52. Idi ngay, naabos din doy ay nakdangay din doy usay taon. Idi, ngay tinalpos mi di. Nan bakasyon kami si 1952. Nanda. Idi, pinagsusurok abo. Kananda aboon 1953. 53. Kanak Asia at nanong day si Dibaw. Iso nga din ang eskwela kanang si grade 1, 1952. Wen. Say nang di eskwelaan bakan eskwelaan pugis. ud pugis na eskwelaan with pugis. Ngam piko dinaga na didi. Ngam piko di. Ngam di ano ka kit-kitoy din di inamagdangay ay school room. Itata waray buy di babak nang ay in-evaluation igid ka asag ang eskwelahan. Adak amo no inabangan di eskwela din mo sinangabang si inabangan na din dai buy di bawak nang sidi. Say nang isgipandas da kami si inda. So nga din pugis sa first sa eskwelaan sa Luisna. Din din pugis. Pugis. Ngam ud idi piko. Piko. Elementary school din. Si doy di nan na eskwela si grade 1, grade 2. Yan sa nangamak si doy 1952, 1953 kang kanana. Idi ano ka nan anak si nanang ko. Kanan din doy ay Anthony. Angka tanbakan adin lulong kanan na. Sino dinaga na didi? Lulong kanan Lulong. Bakan longlong ay lulong kanan. Nga lulong. Idi in man pay di ano ka in papintas daet longlong. Ngam ay amoy di ka punan apay nga lulong dinaga na. Ay adak adin amutan wasak mo damut tuan din mudiya wadak ko din ay si manong ko asawa di manong ko siguro mo na di si Doy in mayak sina nakag-andamanang jadi ngam idi umalyak kad andamanang 1953 dia gaputa grade 1 grade 2 diwadang wisinan lulong ay nay lunglong dinoblik din na grade 3 ay wala eskwela si grade 3 tam siyamot ang wadi patindan din Wadas na. rugin din eskwelaan ano ka so nanduliak si 53 Ay 53 yan wala kayos na. 53 aw so, Apay nga kaman sa balin istoryan di eskwelaan tako. Apay nga kaman 1954. Oh yeah. 53 di siyangin baka din ay rugin iman di ano ka di ngum 53 ay 53 mat di ano ka no 54 at siya iman nga rudi baka iman sa kandi ano kas di 54 iso nga nan ispilak ang roy si grade 3 grade 4 sinanlunglong In patinggayos di. magadi grade 5 sina ya grade 6 in moyak nan taulak kasin Piko. isdi kami ay ng graduate si grade 6 at what adin grade 6 di pinadas ko ay ginnatin Natandakdak ko adi. 19 57 okay. 1958 hindi No. tan iso nga amok ay dindoy ay naanukan on sino dindoy na disgrasya ay presidente ay Si Ramon Magsaysay. Uwan. Oh. Kaman 1955 di 50 Siya si Day Banda. Kaman 1955 di sige at tanggay adi nan say patinggak adi ang ludi kan magangarod si manang ko ngarod yan way pamilya na adi kan ulila kami ay doa si Dumang magangarod din mang ipa iskila sakon in mayak man sin boy di step sister ko Luknab at say nangipan iskilan sakon si Rizal ay doy ay elementary school Pakdal Oh. ngam grade 7 la Grade Ud 7. idi
no ano ka di first year ko maadi di Oh, maga first year. elementary pa lang di Ay, elementary pa lang din. elementary pa lang din do grade 7 ug pakdal Ay, kasi dyan, ito 1950s. elementary ako lang Ano? Ngam nalalaing di an asindoy. Taoray grade 2 or an ay nalpasda nalaing da ay man English man basa kanana di. iso nga sa nang lasinan din ano ka kanod na ni wala gamin di college kurang di ang das English ata anyang nga ron naimot gamin ay sumimsimat ng Tagalog iman iso nga kanak-kanak sinan apok man spelling kayo kanak per practice at sila ida ang spell ka man ti house no pig kanak amok kanada anya piaye kanada ngam no house kanak H-A-W din ang surat na. asigan Adi din amo amo. H-E-W W-S. is kanudi Oh. iso nga awan ag kurang kayo ti spelling Sidoy di ano kaman sidoy di mailila kay adak mat din papabasulon ng kaman sa epekton din ay wada di inpabala dahil lintag gamin sina na eskwelahan na sina Pilipinas ay itdumi din mother tongue ay di kananda. say binmulaan man din ay madutang Siya at iman din kaman noon sa kunat kaman sa nang dadaal sin spelling das English ya. ya tan sidi ko ma numabalin ure adi daik do din madutang tan kalita ko May sa punto sa auntie. Oh. adi da ko man itdudit ng kalkalienta ko apay pala nga kasapulan ni ano punda di ta tutukan doot sida idasin et da ng kalisi English Oh, tansay adita ko man na mo sa spelling. eskwela Aga, ko. man parigat das spelling Oh. so nga ilakat awan apay hang kayo nga spelling ko kay anya reta spelling kananda ti spelling dayta tapno maadal mo ti ikasta nga ag isurat ginaran o kasla di jay dog anya ti spelling ti dog kasano nga ibang de no kanam dog anya reta nga dog nga ron adi aso kananda anya ti ikastam amom ti do no ti kwa ada ti spelling ada ti silent ada ti deep silent ada ti silent ada sidoy adida mo isang kan awan atan sinlubot nan mother tongue in isang nga baluna ngudi anak na ni baluna nga si spelling Ay, way idamag tapim si idamag ay madam. sipay iman ay dakami kay eskwela mi sayit do da iman tapno amoyo nga mangibaga mag-spell tinagan yo amo tiga kas ano nga maisurat yo nga ano nga amo ti spelling na kanan iman din maistrani pay Nan ko konekta di mut kit ditan no amo na yung mga spelling sidi. Amo na ba yung mga basa sidi? Kaman na di kumaya. Insay kaman siya di kaman medyo magadwaning. Nagagot si Ma'am ay Marites ay man ito si grade 1 at laton mayamag. aga wada iman din mangano si eskwela ay ulay no ngay kananda man iman wat pay iman kang kanan ata gapot na ko masukot apay amo ngam din maestra marigatan datan lalo din grade 1 ngay pirmi kod iman di at da yat day man spell yat day man English yat day man bilang yat day man tikaw aman arithmetic iso nga talaga di nadagsong kay man di ano ka ngam ano sa no di anak ni Ayo, at maya-mayat iyaman ay auntie na may pinabigyam din kanan miyan makiistoryaan min sika. Salamat at adi no ay tapi na siguro si Damagon ang Mamarites. No. Ingay matkiti siguro di ay sir. Ako salamat ay auntie. Salamat auntie. No, mamingsan to kasi si Minto bisita na bu si kain makis-istorya kasi. Baka waday udom si laydom ay ibaga sin ay apo mo ubing ay mandengdeng o baka way laydom si balaka dun da ida. at magamot atan no second no dinay man eskwela say dengan yo den
it doon di maestrayo, tapno amoyo. Ta kas ano, ang kayo man eskwela, adiyo amo. Di ano ka, dapat dengan nyo, ta say adalan nyo, tan say kaidundunan nyo. Ay tan, ilan nyo kadi, sida kami ay adinan eskwela. Kaman si manang ko, sinbi ay kakinito mi, say mga istoryan sa na, dindoy ng ano ka anda kami, para kano di tunod mi, ay ano ka, kanana kano. Ala upay, sida ida, idi mati din si inami, kanana kano. Ala upay, sida ida, tapan eskwela. Kanan kanu kanak atan say kanan manang dan da kami ngarod manang magang di ano ka kanan kanu din doy ay antim da kay adi kan taon kanak sakdo minak adin pantuktok yu don si kayaba lukto kanana oh man uga si manang ngitan kalayalay pa kanu sindoy kanan din doy ton udmin kapan eskwela sida ida kanana mat kasi yusik pa san itay kuman ang nanang dita kami man eskwela kananang inanden kanu din doy antimi musak nun ay kit to eh siyamet harap makatutok yung kaya bang siyamet intay mo nga lutsang kanan di si Changpas ay udnan eh manlak amon di intay unot unak mut nan eskwela idi ano ka doy isu nga asak agon kanan aon ngadan po kay man ang buya ambo ay mangisulat si ngadan po siguro no kanan doon idawis misik kan kanan sa kan I do not like kanak kan la to I don't like kanak nin atan amok no sino di ulog na di isu nga ngem salamat ta si manang ko abo no pay man eskwela adi yan 3 and 4 na eskwela ak sinanlungkot man abaak adi abak adi din ay inuuna ay anak na tan tamawang iman abus lukto si kanon me intungin iman diat na ay manok yun wala abo din anak na iso nga sakon itaktakin mo si ambot ta ay wayat ko aday manok yun sinlukto ay kanon tako kanana iman isu nga aw kanak isu nga pirmi adi ano usa di badok usa iskart ko dindoy ay ababok ngay aday tay ana din badok isbo na man ang bub isu nga idi ano ka sabado di inlalabak adin badok tan ngay ngalo ay mapuna sa rin badok maila adin nandoy kulay di tay tan alam ang babin anak iginig hindi inlalabak badok yung may kadiskulaan sa Lunes ni barbarusan badong mo kananda ay bigan din na nga anyo sa kanan din kaisulakan ilang pa abo ay yan di pa abo ilan yut din baro ay baro yan sana ay balbalong pa nila ba iso nga nakaan din man sana isang kanan yung balbalo ngum siya pa'y dudatan hanggang ngalud wala man di bargin at idi ay bisita kanan dan tupay sinday bargin adoyan maitayo-tayo nuwada ko may pilakmanang ko ta manako da ko masi nuway sa lapis di adi dua ay bestida di tan bisita kanan da nga 20 centavos gani kanan di anak yan maga adi garud makita so nga oray narigat nga agpeso papatiot na eskwela kayo lata sila na grade 6 inan ano saksi ano kay man na eskwelahan siya kung si ngana si grade 5 ngam idi 1960 61 in mo yak adlok na sindo di step sister mi laki na siya din ka na din ang eskwelahan maga abuy tan magay asawa na di tan igaan na pay kan abu di mga asawa sa lalaki at bahas nga siya iman din ang ipan eskwela unsa kon sana ya grade 7 so ano ay anak si Mandong Dungudwani
talaga ay sa tan iman man di man eskwela tan si sana ay karigat di biyago di diket in papati mo taboy nan eskwela. Tan sisakan pa numan eskwela ak. Mas nitak ngay tan ay san step sister ko aba. Lahido naman pa ngam no kanak abon man kedawak si iyak si papil ko. Dindoy ngalud ay anwa kanan doon. Ag tayo kananda man akan man paada sindir kulod pipot sang kalti-kaltibo me laga-lagaan me adis di. Sisakan pa ay magha. Anda pa lugar-lugar man sakan si silok di eskwelaan. Honday ko ya. Iso nga ano ka. Ay ada kata. Sakan kanakan dyan si mana ko. Manlako ako maabo sindi kanan doon kalkaltibon ni ay amagon ni si ay ayam ni. Tando inday sakan pa abo magiya-giya bukan ay sumakasakadad nga to sing eskwelahan magiya-giya bukan tuk-tukutan sakan din lumuga-lugam od silok di eskwelahan. Monin to yun ni. Mutay la kumot anis papel mo. Kanana binigat lagarod ay pan agto no sakan si Saba. Ayun ikusin ano kana. Ari pa umyasi ikindik ngem bahkan din kinidilay din I ako masin din ay color din ay sino din ay colored paper tan wada nga ro di at mi ay kaman ni diyan magaya adi umya iso nga katay na ay di ano ka sumaak tan di inakan og ganan din ay ganan anak manang anding din magayat na kanak ito. Ngam si di man din nangipan eskwelahan sa kansi. Grade 7. Grade 7. Ayo, salamat ay auntie. Pinabigyan man ni istorya ang takudwan ni kat si takondub-doble na bus mamingsan. Salamat ay malikas na. Thank you, auntie. At saka may kami tandi maurdo.